Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakalpas ni Katrina iti panagadalna a komersio. Nakastrek iti trabaho iti kompania da Jerome kas maysa a designer iti badbado. Nagpaaramid met kenkuana ni Felina iti design ti aramaten a trahe de boda inton kaaldawan ti kallaysada. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Trahe de boda? Wen, kayatko a nakasaganan ti amin a maaramat para iti kallaysata. Ania? Mayatka man wenno saan, talaga nga agkallaysatan, Jerome. Diak pay kinanunongan dayta a banag. Awan pay dayta iti panunotko. Agpapan pay? Ket no napintas ti design ti trahe de bodak nga aramiden daydiay a designer, ipadaitkon a dagus. Ngem no saan a napintas, paikkatko laengen daydiay a babai. Ta awan met gayam serbina. Sayang laeng ti maisusueldo kenkuana. Awan karbengam a mangpaikkat iti uray asino nga empleado iti kompania. Agbalinakto nga asawam, Jerome. Ngarud, adda karbengak a makibiang iti kompaniayo. Oh, kasano, nena? Gatangenyo ti daga nga ilaklakomi? Dika agganat, Gloria. Nasken a mapan pay kitaen ni Jerome ti nasao a daga. Kaano ngamin a mapanna kitaen? Ngem no diyo masango, di ilakomin iti sabali. Ne. Saan a, dakami ti manggatang. Apay, rush kadi a talaga? Wen a, kasapulanmi ti kuarta. Gapu ta nabankrupt ti negosiomi. Ket pangusaranyo iti paglakuanyo iti daga? Siempre, para iti pagbiagmi nga agina. Alangan nga agbisinkami. Saanyo kadi a pagnegosio? Makitanto latta. Basta ilakomi ti daga, tapno saankami nga agbisin. Ala, dika agdanag, Gloria. Umaykaminto, ket kitaenmi ti ilaklakom a daga, ta talaga a gatangenmi. Kumusta ti kompania, anak? Awan parikut, Mama. Saanka kadi a makumikom? Mapanta koma kitaen ti ilaklako ni Gloria a daga. Sige, Mama. No adda koma ni Katrina, dina itulok nga ilako da Nana Gloria ti daga. Ayan ngata itan ni Katrina? Agparparikna kaniak nga agkitakaminto met laeng, Mama. Manon a tawen ti napalabas. Nalabit, nakagraduar koma itan no nagtuloy iti panagadalna. Wen ngarud, Mama. Kaasi met daydiay a gayyemmo. Diak malipatan ti kinasayaatna. Naamo ti rupana. Agsubli-subli iti lagipko ti rupana. No makitam ita ta balasangen, mairupaam ngata? Diak la ammo, Mama. Ay, sabagay, no kadagitoy a panawen, ti ubing a napintas, ad-addan a pumintas daytoy, ket balasangen. No ammona ti manguros iti bagina, ta ag-make-up pay ti dadduma. Mama. Ala, kitaem no ania nga aldaw ti bakantem, anak. Ta data a dua ti mapan mangkita iti daga. Oh, apok, addaka met. Wen, Lolo, kayatkayo a paramanan iti merienda. Impalutok iti babaonenmi idiay balay. Sika talaga. Lumukmegak no kasta ti ar-aramidem. Wen a. O sige, Lolo. Kanenyon daytoy merienda. Agyamanak, apok. Talaga a maikarika nga agbalin nga asawa ni Jerome nga apok. Ngem, Lolo, kaano kadi nga agkallaysakami ken ni Jerome? Nabayag a nagur-urayak. Nakalpaskami metten iti panagadalmi. Ngem apay a saankami pay laeng nga agkallaysa? Dika agdanag. Makasaritakto ni Jerome. Lakaykayon, Lolo. Sige kayo. Amangan no diyonto makita ti agbalin nga annakmi ken ni Jerome, no mabayag pay ti panagkallaysami. Ania ngamin aya ti ar-aramiden ni Jerome? Ta dinakan ikallaysa. Ibagayo kenkuana, Lolo. Kinapudnona, nagpaaramidak iti design ti trahe de bodak. Ket no magustuak, ipadaitkon a dagus. Nasayaat no kasta, apok. Isu a kasaritayon ni Jerome, ta agkallaysakamin, Lolo. Ania kadi ti ar-aramidem, Jerome? Kaano nga ikallaysam ni Felina? Ubingak pay, Lolo. Diak pay kayat ti mangasawa. Ken awan pay dayta iti panunotko. Nakaytoon ti panunotko iti kompaniatayo. Ket kaano ngarud nga ikallaysam ni Felina? Kayatko a makita ti panagsimpam sakbay a matayak. Unaykayon, Lolo. Sipud pay kastan ti ibagbagayo. Urayem kadi a lumakayka sakbay a mangasawaka? Dikay agdanag, Lolo. No makitak ti babai nga ay-ayatek, ikallaysak a dagus. Adda ay-ayatem a sabali? Wen, Lolo. Isu ti ur-urayek. Ni Felina ti kayatko nga ikallaysam. Ket dika agsukir kaniak. Ania ti makunayo iti daytoy a daga, Auntie Nena, Jerome? Oh, wen, napintas. Magustuak. Uray siak, magustuak. Ket kaano ngarud a gatangenyo? Sige. Pagsasaritaantayon dayta a banag. Nangina, ngem ammomi a kabaelanyo. Ken maysa, saankayo nga agbabawi a manggatang, ta patad daytoy a daga. Wen, awan ti makunak. Gatangenmi, ket saankaminto nga agbabawi a manggatang. Addaakon, Apong. Apong, addaakon. Saan a sumungsungbat ni Apong? Amangan no adda iti siledna. Ti nasayaat, innakon agpelles, ta ilutok ti ginatangko a sidaen a paboritona. Mangantan, anak. Immunan ni Lolom itay ta mabisin kano. Wen, Mama. Magustuam kadi ti sidaen? Wen, Ma. Ammoyo met a saanak a napili iti sidaen. Ala ngaruden, mangantan, anak, tapno makainanaka metten. Mama, naibagayo kadin ken ni Lolo nga adda gatangentayo a daga? Ay, saan, anak. Ammo met ni Lolom, kontra iti aniaman a desisionko. Sabagay. Isu nga uray diak ipakaada kenkuana. Saan a bale, ta saan met a dakes ti aramidenta. Ni, apay ngay? Saan met a kinnan ni Apong dagitoy insaganak a pangagsapaanna? Ken daytoy nakalasin a kanenna iti aldaw, pulos a saan a naksayan. Apay ngata? Rumbeng a naibusna dagitoy linutok a para kenkuana, ta sigud met a maibusna amin nga ibatik a kanenna. Innak man kitaen iti siledna. Amangan ketdi no adda met rikriknaenna a dina man la imbagbaga kaniak. Ha? Nakaidda iti kama a matmaturog? Asitgak man laengen ta riingek. Apong? Apong? Ne, apayen? Apong? Kasla saanen nga umang-anges. Apong! Apong! Hello, Manang Sara. Agyamanak ta sinungbatam ti awagko. Katrina, apay nga agsangsangitka? Ni Apong, itay riingek ta mangankami koma. Nalamiisen a bangkay. Diak ammo ti aramidek, manang. Addaak la ditoy abayna. Diak ammo ti aramidek. Ni Tatang. Awanen. Wen, manang. Ania ti aramidek? Ala, agpatulongka pay laeng kadagiti kaarrubatayo dita. Ta awagak ti kabsatko. Ket ipakaammok nga awanen ni Tatang. Wen, Manang Sara. Umaykayo koma dagus. Wen, sige. Umaykami. Agyamanak, manang. Kasta pay ngarud. Bye. Apay met, Apong? Apay a dika man la nagpakada kaniak? Apong! Apong! Hala, huston, balasangko. Sumardengkan nga agsangit. Nana, agyamanak iti panangtulongyo kaniak a mangasikaso iti bangkay ni Apong. Awan aniamanna, balasangko. Awanen ni Apong. Nadanonko latta a nalamiisen a bangkay. Awan kadi ti rikriknaenna? Awan met, nana. Ay, ania ngarud ngay? Kasta met ti napasamak iti daydi asawak. Sabali ti pagturturoganna, ta dina kayat iti silidmi ta nabara kano. Kalpasan a nakalutoak iti parbangon, napanakon idiay uma ta agkaliak iti kamote. Pangngaldawen idi sumangpetak, ket nakitak a saan a naan-ano ti linutok. Masdaawak no apay a saan a nangan. Ken diak nauray a simmurot idiay uma, ta gayam a maysan a bangkay. Nana. Ngem ala, ania ngarud? Dita siguron ti nagpatinggaan ti biagda. Nana, nagsakit para kaniak ti ipupusay ni Apong. Ngamin, isu ti nangtulong kaniak tapno maikkanak iti namnama iti daytoy a biag. Wen, balasangko. Ammok dayta. Dakkel ti naitulongna iti biagko, nana. Isu a nasakit kaniak ti ipupusayna. Tatang, pakawanendakami koma iti kabsatko. No ita la manen a nakaumaykami, pakawanendakami, Tatang. Manang. Maysa a tawen ti napalabas, sipud naudi a simmarungkarkami ditoy. Tatang, pakawanendakami koma. Ammo ni Apong a makumikomkayo la unay, Manang Sara. Tatang, pakawanendakami koma iti kabsatko. Ita ta naitabonen ti bangkay ni Tatang, kayatko a ditoyka latta balay nga agnaed, Katrina. Saanka koma a pumampanaw ditoy. Manang. Kasla sikan ti buridek a kabsatmi. Ta imbilangdakan a kabsatmi. Wen, Manang, ammok dayta. Gapu ta timmulongkayo iti panagadalko, agingga a nakalpasak. Pagyamananmi, gapu ta nagtalekka ken ni Tatang, ket nakipagnaedka kenkuana, ket sika ti mangas-asikaso kenkuana. Nasingpet ni Apong. Awan makunak kenkuana. Agyamankami unay kenka, Katrina. Ti awanan bain a designer? Naka-leave gayam. Apay kadi a masuronka iti kabarbaro a designer? Gapu ta aginlalaing. Dina siguro ammo ti ag-design iti trahe de boda. Isu a nag-leave. Ipaaramidko laengen iti sabali. Naka-leave, gapu ta pimmusay kano ni apongna. Nagadu a rason. Ala, agawidka ngaminen. Ania ngamin ti ar-aramidem ditoy opisinak? Kayatka a bantayan. Awan gapuna tapno bantayannak. Sige, agawidkan tapno dika mangsinga. Hello, Jerome? O, Sheila. Ania ti masapulmo ta immayka ditoy opisinak? Kayatko la a maammuan no kaano a bayadanyo ti daga a gatangenyo kadakami. Apay nga apuradokayo? Ngem, saanen a dayta ti pagsaritaanta. Immayak, ta kayatko ti makisarsarita kenka. Mabalin kadi a rumuarta? Ha? Inta la mang-restaurant. Siakon ti makaammo iti gastos. Saanen. Gayyemnak saan kadi? Wenno, saanak kadi a maikari a kas gayyem para kenka? Ala, rumuarta. Ta ngay lunch break metten. Nasayaat no kasta. Ha? Ni Sheila, adda kaduana a lalaki. Kasla, ha? Ti kaduana. Kasla adda nakakitkitaak. Ha? Adda natnag ti lalaki a panyo. Innak piduten, ta kamakamek ida. Ket isublik. Panyo a talaga toy natinnag ti lalaki. Adda nakaborda. Ket kasla naganko. Katrina ti nakaborda. Miss? Kukuak ta panyo nga iggemmo. Jerome? Ha? Agingga ita, iduldulinmo gayam daytoy panyok. Ha? Malagipko a daytoy panyok ti intedko idi a pinagpunasmo iti takiagmo a nadaraan idiay kabatoan. Katrina! Naganko ti nakaborda. Katrina. Miss, kukuak ta panyo nga iggemmo. Jerome? Ha? Agingga ita, iduldulinmo gayam daytoy panyok. Ha? Malagipko a daytoy panyok ti intedko idi a pinagpunasmo iti takiagmo a nadaraan idiay kabatoan. Katrina? Jerome, wen, sika nga agpayso. Katrina, sika kadi nga agpayso? Siak, Jerome! Ti awanan bain a lalaki. Asino diay kaduana a babai nga atiddog ti buokna? Diak mailasin ta nakatallikod. Ha! Asino ngata daydiay a babai? Ta isu ti inikkanna iti importansia. Idinto ta siak a nangawis kenkuana ket nalipatannan. Ha! Ammoak man no asino daydiay a babai. Saan met ngarud a ni Felina? Diak ninamnama a ti kabarbaro a designer ti kompania ket sika. Talaga a dika nailasin. Nagdakkel ti nagbaliwam. Jerome. Sabali ti adda iti panunotko a rupam. Ta rupam idi ubingka pay. Kastaak met. Dika nailasin idiay opisina. Nangruna pay ta naminsanka la idi a nakita idiay kompania. Diak ninamnama a dakayo gayam ti akinkukua iti nastrekak a kompania. Ad-addan a pimmintaska ita, Katrina. Ad-adda met a timmaerka. Isu a dika nailasin idi. Ti Jerome nga am-ammok ket nakuttong ken inosente ti rupana. Kasta ti rupak idi? Wen, ngem itan, nakataktaknengka a kitaen. Talaga a maysakan a boss. Mabainak pay idi a makisarita kenka. Oh, agyamanak ta nagkitatan. Nabayag nga inur-urayko daytoy a gundaway. Jerome. Agsubli-subliak idiay kabatoan, bareng makitaka idiay. Ngem pulos a dika nakita. Nagsubli-sublika idiay kabatoan? Kasta ngarud. Uray siak, Jerome. Ngem, apay a saan man la a nagsabat ti dalanta? Nupay kasta, agyamanak ta nakitakan. Ti sapsapulak a gayyemko. O, ala. Kanentan dagiti inorderta, ta mapanta idiay kabatoan. Kailiwkon ti pul-oy idiay a sika ti kaduak. Adda kadi ti paraangan ti pasdek da Jerome, Sheila? Wen, ket sika, apay nga addaka met ditoy? Apay a kasta ti damagem kaniak? Idinto ta asawak ni Jerome. Ha? Asawa? Kaano pay? Sipud teenager tayo, ibagbagamon nga asawam ni Jerome. Ngem agingga ita a balasangtan, saankayo pay met a nagkallaysa. Apay, amangan met no dinaka kayat. Amangan no siak ti kayatna. Sika? Sika a mamirmiraot? Sige, para makita, Felina. Ala, pumanawkan ditoy sango ti pasdek ti asawak. Ta no saan, paulodka kadagiti security guard. Kunam no asinoka la unay? No nadekketka iti pamilia ni Jerome, kastaak met. Close kami ken ni Auntie Nena. Auntie kunak kenkuana, gapu ta sipud pay, agpagayamen ti pamiliana ken ti pamiliami. Uray ania pay ti ibagbagam, saanmon a mabaliwan a siak ti fiancé ni Jerome. Isu a no dimo kayat ti madaksan, nasaysayaat no pumanawka laengen. Ita la manen nga umayak ditoy kabatoan, ket sika ti kaduak. Agyamanak ta nagkitata met laengen. Kumustan ti biagmo? Siguro, addaankan iti asawa wenno kaayan-ayat? Awan pay asawak, ken awan pay kaayan-ayatko. Ni Sheila, asino iti biagmo? Nakitakayo a nagkuyog itay aldaw. Awan pakainaiganmi iti tunggal maysa. Napan idiay pasdek tapno agsingir. Ket inawisnak a mangaldaw. Gapu ta mabisinak metten, isu a pinatgak. Agsingir? Ilaklakoda ken ni mamana ti dagayo. Naimbag laengen ta dakami ti pangilakuanda. Daga? Wen, nakitamin ti daga nga ilaklakoda. Ngem dika agdanag, gapu ta dakami ti manggatang. Ket mabalinmo latta a sublien. Ha? Kinapudnona, maasian ni Mama kenka. Isu a kunana a dakami laengen ti manggatang iti daga, tapno inton agkitata, mabalinmo a sublien. Dagiti awanan bain nga agina. Kalpasan a binangkrapda ti negosio daydi papa ken mama, ilakoda ti dagami. Bay-am latta nga ilakoda kadakami. Saan a bale, isublik met la kenka. Ket dita, saandanto a makapagreklamo. Kasta kadi? Kasta met laeng ti nakuna ni Mama. No ammom la koma, idi pay laeng a kayatnaka a makita ni Mama. Diak kayat a mapukaw ti daga daydi Mama ken Papa. Kasta metten ti balaymi. Dagita a bambanag ti pakalaglagipak kadakuada. Tulonganka iti dayta, Katrina. No kasta, sika gayam ni Katrina. Napintaska, Katrina. Isu met la gayam nga inur-uray ni Jerome nga agsabat ti dalanyo. Madam? Wen, dayta ti pudno, balasangko. Inur-uraynak ni Jerome, madam. Ken uray siak, interesadoak a makakita kenka. Napintaska. Wen gayam, adda isagutko kenka. Ha? Adtoy. Kahita? Alahas. Nabayagen a kayatko nga ited daytoy kenka. Idi ubbingkayo pay laeng ken ni Jerome. Dayta laeng ta saannakan a nasarakan. Ha? Tinulongam idi nasugat ti takiagna. Ket kayatka idi a supapakan. Isu nga inggatangankan iti nangina nga alahas. Diak maaklon, madam. Nangina dayta. Saan a maibagay kaniak. Awatem koma, balasangko. Para kenka daytoy. Manon a tawen ti napalabas, ngem ita laeng a maitedko, gapu ta itaka laeng a makita. Ditoy ti pagnanaedak, Jerome. Ket agyamanak iti panangitulodmo kaniak. Sige, umaykanto sarungkaran. Jerome, kayatko koma, ilimedta idiay pasdek nga agam-ammota. Ha? Apay? Kasta ti kayatko. Ilimedta latta koman. O, sige. Matungpal no dayta ti kunam. Nalpasen ti design ti trahe de boda, ma'am. Adtoy. Siguradoka? Napintas ti inaramidna a design. Ania ti makunam, ma'am? Adda kadi baliwak? Katrina? Oh, Jerome! Addaka gayamen ditoy pasdek. Ania ti ar-aramidem ditoy opisina ti designer? Umayko i-follow up ta impaaramidko a design ti trahe de boda nga aramatek no kallaysata. Kallaysa? Ania ti sasawem? Ma'am, awan kadi met laeng ti parikut iti disenyo? No kayatyo, padaityon. Wen, padaitkon? Jerome, ania ti makunam iti disenyo? Napintas ti disenyo, awan makunak. O sige, padaitko ngaruden. Siakon ti mangitulod dayta a disenyo kadagiti nalaing a dumadait ditoy pasdek, ma'am. Sumarunokayonton tapno maalaankayo iti measurement. O sige, agkapeka pay, Jerome. Agyamanak iti isasarungkarmo ita a rabii. Dinak inuray kalpasan ti trabaho. Amangan no ania ti makuna kaniak ni Ma'am Felina no makikuyogak kenka. Kablaawanka iti panagkallaysam, Jerome. Dimo nasasao kaniak nga agkallaysakayonton. Saanko nga ikallaysa ni Felina. Duada laeng ken Lolo a nagtulag maipapan iti dayta. Saanko nga ay-ayaten ni Felina. Baknang ni Ma'am Felina. Agpapan pay. Agpadaiten iti wedding gown-na. Aramidenna latta ti kayatna. Amangan no gumura kaniak, no maammoanna a sarsarungkarannak. Awan karbenganna a gumura kenka. Jerome. Iti kaanoman, awan panggepko a mangikallaysa kenkuana. Gapu ta maymaysa laeng ti napateg ditoy pusok. Awan sabali no di sika, Katrina. Lolo, madaman a madadait ti wedding gown-ko. Nasayaat met, Felina. Ay na, agbagaykayo la unay iti apo. Talaga, Lolo? Dakami ti agbagay. Pilpilitek ni Jerome nga agkallaysakayo. Ngem dina pay kano kayat ti agkallaysa. Matektekanakon nga agur-uray, Lolo. Amangan ngamin no agawen ti sabali. Saan a mapasamak dayta, Apo. Napintaska. Isu nga ikallaysanaka ni Jerome. Hello, Manang Sara. Nakaawagka man? Kayatka laeng a kumustaen, adingko. Nasayaatak met, Manang. Dakayo, kumustakayo? Nasayaatkami met. Mangipaw-itak latta iti kuarta para kenka. Ha? Saanen, Manang. Kanayondak la a pawpaw-itan iti kuarta. Adda met trabahok. Paw-itanka para iti masapsapulmo dita balay. Ken ipaw-itanka met laeng para iti panggastos dita balay. Sige, Manang. Dakayo ti makaammo. Ala ngarud, urayem ti ipaw-itmi. Kasta pay. Bye. Bye, Manang. Agingga ita, nasayaat latta da Manang Sara kaniak. Imbilangdakon a kabsat. Isu nga am-odak a panunoten. Kayatdaka a tulongan, Katrina. Gatangenmi ti daga para kenka. No ilakoda ti balayyo, awan parikut. Madam. Kayatdaka a tulongan ken ni Jerome. Napagsaritaanmin daytoy a dua. Nasaysayaaten a dakami ti manggatang, ngem ti ilakoda iti sabali. Napateg kaniak ti dagami. Kasta metten ti balaymi, madam. Pakalaglagipak daydiay kadagiti nagannak kaniak. Wen, ammok dayta. Isu a bay-am ta dakami ken ni Jerome ti makaammo. Ngem, awan pagbayadko kadakayo, madam. Saan a parikut dayta. Pakaragsakan ti anakko ti kastoy nga aramidenmi. Isu nga awan parikut. Total, nasayaat ken nasingpetka a tao. Ngarud, tulongandaka. Kasano, Mama? Itan nga agbayad da Auntie Nena iti laklakota a daga. Agraman daytoy balay, ilakota metten. Ha? Ilakota iti nangina. Sadino ti pagnaedanta no ilakota? Nagadu dita ti mabalinta a pagnaedan. Sige, sika ti makaammo, Mama. Ala ngarud, urayenta da Nena, ken ti kaduada nga attorney kano. Nasken kadi pay ti attorney? Bay-am lattan ti napateg, mailakota toy balay ken ti daga. Ket addanton kuartata a dakkel a gatad. Nalpasen, Gloria, nakapagpinirmaantayon. Ken nayawatmi metten ti bayad. Wen, Nena. Kas iti tulagan, ikkaddakayo iti maysa lawas a mangiruar kadagiti amin a gargaretyo. Ket panawanyon daytoy balay, gapu ta adda agnaed ditoy. Awan parikut. Ita met laeng, agibunagkamin iti alikamenmi. Nalpasen, Katrina, nagatangmin ti daga ken ti balayyo. Mabalinmon ti agsubli idiay. Saan pay nga ita, Jerome. Pabantayak pay laeng ti balay iti kaarruba. Sige. Manggitatayo iti ag-caretaker a tangdanantayo. Agyamanak unay, Jerome. Saan a rumbeng nga agnaed da Nana Gloria ken Sheila iti balaymo. Dakes ti ugali ken aramidda. Jerome. Panawen metten tapno panawandan ti balaymo. Sika ti akinkukua iti balay, gapu ta balay dagiti nagannakmo daydiay. Agyamanak unay kadakayo ken ni Madam Nena. Nakasaysayaatkayo. Umaykan, Katrina. Lunch break-en. Inta mangaldawen. Agawidta kano idiay balay ta nagluto ni Mama. Ngem. Saanmo a paayen ni Mama. Amangan no masair. Sige. Kababain met no paayek ti awis ni Madam Nena. Jerome! Ania ti ar-aramidem ditoy pasdek, Felina? Umayka sukonen, ta mapanta iti paboritok a restaurant. Adda pagnami ita ken ni Katrina. Ania? Napatpateg kadi kenka dayta a babai ngem iti siak? Wen. Ala, Katrina, intan. Agur-urayen ni Mama kadata. Hoy, babai! Adaywam ni Jerome. Siak ti fiancé-na. Ket no dimo adaywan, dakes ti aramidek kenka! Sige, patgak ni Mamam. Kababain met no paayek ti awisna. Jerome? Ha? Ania ti ar-aramidem iti pasdek, Felina? Umayka sukonen. Ta mapanta iti paboritok a restaurant. Adda pagnami ita ken ni Katrina. Ania? Napatpateg kadi kenka dayta a babai ngem iti siak? Wen. Ala, Katrina, intan. Agur-urayen ni Mama kadata. Hoy, babai! Adaywam ni Jerome. Siak ti fiancé-na. Ket no dimo adaywan, dakes ti aramidek kenka. Saanka nga agaramid iti pakadadaelam met laeng, Felina. Saanko a kinanunongan ti tulaganyo ken ni Lolo a kallaysata. Dakayo laeng ti nagtulag. Kinasaritanan dagiti dadakkelko. Idi pay laeng. Agpapan pay. Ta saanak met nga immannugot. Saanka nga ay-ayaten, Felina. Isu a sardengannak metten. Wen, Manang Sara, awan parikut kaniak. Ken kasta metten toy balayyo. Dikay agdanag. Pinasimpak dagiti diding a nadadael. Sige, nasayaat met. Agpaw-itak latta iti kuarta para kenka. Nangruna pay ket kunam nga umadanin ti kallaysam. Wen, Manang, ket kayatko a dumar-aykayonto. Sige, matungpal. Sayang, no adda koma pay laeng daydi Apong, maimatanganna met ti kallaysak. Saan a bale, ta ammona a naragsak itan ti biagmo. Ala ngarud, Katrina, umawagakto manen. Kinumustaka laeng, ken tapno ibagak a paw-itanka iti kuarta. Wen, Manang, agyamanak. Agan-annadka a kanayon. Nangruna ket umadanin ti kallaysam. Bye. Wen, Manang, agyamanak manen. Bye. Agyamanak, Diosko. Ta iti likudan ti kinarigatko idi ubingak, napintas met a gasat ti impaaymo kaniak ita. Ipatpategdak da Manang Sara, ken ay-ayatennak met ni Jerome. Papa, kayat ni Jerome a yam-ammo kadakayo ni Katrina. Katrina? Lolo, yam-ammok kadakayo ni Katrina, ti nobiak. Saanak pay a nobio ni Jerome, sir. Ni Katrina ti naibagak kadakayo nga ur-urayek a babai, Lolo. Napintas. Agpayso kadi a nobiam? Wen, Lolo. Apay ngarud nga ilibakna? Gapu ta kadagitoy laeng a nagsarak ti dalanmi, ngem idi pay laeng nga inayatko ni Katrina. Sige. Awan makunak iti dayta. No kasta, kanunonganyo ti ayan-ayatmi ken ni Katrina, Lolo? Ikallaysaka dagus, gapu ta agapurakayo met a mangasawaak. Ala, isaganayo ngaruden ti kallaysayo. Ha? Jerome. Wen, Lolo, agkallaysakamin iti kabiitan a tiempo. Ita la manen a makapaggigiddantayo a sumango iti lamisaan. Wen, Mama. Oh, Lolo, diyo kadi kayat ti sidaen a linuto ni Mama? Matmatmatanyo met latta ni Katrina. Gapu ta adda malagipko a karuprupana. Asino ti malagipyo, Papa? Diay damo a nobiak. Ania? Ni Lolo met. Damo a nobiayo, Papa? Isu ni Samantha Cruz. Malagipko pay laeng ti naganna. Samantha Cruz, Lolo? Nakura pay ti adda panagbiag ni Samantha. Ket saan idi a kayat daydi inak nga isu ti para kaniak. Agingga a binutbutengna. Ket immadayo ni Samantha. Sipud daydi, Saanen a nagsabat ti dalanmi. Malagipyo pay la gayam dayta a pagteng iti biagyo, Papa. Mano a tawen ti napalabas. Nasarakak daydi Veron. Ti ina daydi amam, Jerome. Wen, Lolo, naistoria kaniak dayta daydi Papa. Ket nalabit nga isu ti kagasatko, daydi Veron a lolayo. Ngem, ania diay kunayo itay, Lolo? Karuprupa ni Katrina diay umuna a nobiayo? Wen, apok. Ni Samantha Cruz, a taga-Kabangibang nga ili, iti Barangay Nagtipunan. Lolo, ti ibagbagayo a Samantha Cruz ket Lola. Ngem nabayagen a pimmusay. Ha? Isu ti ina daydi mamak. Kasta kadi. Lolam gayam ni Samantha. Isu met la gayam a karuprupam. Ala, situtulokak unay iti kallaysayo ken ni Jerome. Lolo? Nakasingsingpet daydi Samantha. Isu nga ammok a timmawidka iti kinasingpetna. Isu a kanunongak ni Jerome. Agkallaysakayon iti kabiitan a tiempo. Ania ti kayatyo a sawen, Lolo? Saannakon nga ikallaysa ni Jerome? Ladingitek, Felina, apok. Ngem agtalinaedkayo lattan nga agpagayam ken ni Jerome. Ngem apay? Saan a mabalin! Gapu ta saannaka met gayam nga ay-ayaten ni Jerome. Ngem nalpasen ti tulagantayo, Lolo. Immannugot payen dagiti dadakkelko. Kasaritak dagiti nagannakmo. Ibagak a saanen a matuloy ti nabayagen a tulagan. Gapu ta saan a kayat ni Jerome. Saan a mabalin, Lolo. Nangnamnamaak a matuloy ti kallaysami. Ala, apok. Urayem lattan ti lalaki a para kenka. Gapu ta addaan gayamen iti nobia ni Jerome. Ket umadanin ti kallaysada. Unayen da Auntie Gloria ken Sheila. Talaga a binaybay-andan daytoy balay. Saanda man la a pinasimpa dagiti nadadael a diding ken bubong. Saan a bale, pasimpata ken papinturanta pay. Isublita ti sigud a langana. Agyamanak, Jerome. Ken dagiti alikamen, innalada amin. Awan imbatida. Idinto a saanda met a kukua. Simmangpetda idi ditoy balay nga ima-ima. Amin nga appliances ket kukuami. Ngem inramanda nga innala. Ala, bay-amon, ta sukatanta dagita nga appliances. Jerome. Saanta a baybay-an daytoy balayyo. Ta ammok met a daytoy laeng ti pakalaglagipam kadagiti dadakkelmo. Pudno dayta. Pasimpata daytoy balayyo. Ta agnaedta met la ditoy. Kasta ti kayatko. Agnaedta idiay balay, ken agnaedta met la ditoy. Kasanon ti balay daydi Apong? Ti pagnanaedak ita. O, di agnaedta met la idiay. Nagadu man gayam a pagnaedanta. Wen a, pagsisinnublatan-ta a pagnaedan. Agyamanak unay kenka, Jerome. Ti pakaragsakam, pakaragsakak metten. Agyamanak iti panagayatmo. Agyamanak met iti panagayatmo. Ket iti mabiit, agkallaysatan. Kayatko, ditoy balay ti pakaangayan ti kallaysa. Matungpal ti kiddawmo. Siakon ti agaramid iti design para iti wedding gown-ko, Jerome. O, sige. Kitaekto man inton malpasmo. Simple laeng ti kayatko. Diak kayat ti naarte a wedding gown. Sige, sika ti makaammo. Ala ngarud, adaywannak, dinak singaen. Ken maysa, adu pay ti aramidek a design. Amangan no diak amin kabaelan no addaka a makasinga. Ala wen. Sige, panawanka pay ngarud ditoy opisinam, Apo Designer. Katrina, agsaritata iti nalapat. Maipapan iti ania, ma'am? Dayta ti ganabam. Daytoy pay. Sinipawmo ti imak? Ania ti mapaspasamak ditoy? Tulongannak, Jerome. Saanak a makatakder. Dinangrannak dayta a babai. Isu ti immuna a nangdangran kaniak. Idi ulitenna, sinipawko ti imana, sako induron. Albad! Sika ti immuna a nangdangran kaniak! Ala, Felina, tumakderka ditan, ta rummuarkan iti pasdek. Kasta itan ti tratom kaniak, Jerome? Rummuarkan, ket diak kayaten a riribukem ni Katrina. Pangngaasim, Felina, sardengamon ni Jerome. No talaga a kayatnaka, idi koma pay laeng nga inkallaysanaka. Mama Nena. Saanka koma a gumurgura, balasangko. Nasakit, Mama Nena. Wen, ngamin, nangnamnamaka nga ikallaysanaka ni Jerome. Awan sabali nga aramidem no di ti mangaklon iti kinapudno a saan a dakayo ti agkagasat ken ni Jerome. Nasakit. Kasla diak maaklon. Aklonem gapu ta dayta ti kinapudno a saan a dakayo ti agkagasat ken ni Jerome. Ket siakon ti mangawis kenka iti kallaysada. Saanakon a dumar-ay. Umadayoak laengen, Mama Nena. Agbakasionak laengen iti sabali a lugar tapno makailiwliwagak. Nasayaat dayta nga aramidem. Ket ammok a makasarakkanto iti lalaki a talaga a para kenka, Felina. Ay na, bagay la unay kenka dayta wedding gown mo, adingko. Bilibak kenka, ta nalaingka nga agdesign. Simple laeng, Manang Sara. Ngem bagaymo la unay. Nagminar ti talaga a kinapintasmo iti dayta a wedding gown mo. Agyamanak, Manang. Ket kas kiddawmo, dakami ken ni lakayko ti mangitulod kenka iti altar. Agyamanak, Manang. Dakayo laengen ti nabati a pamiliak. Isu nga agyamanak ta pinatganyo ti kiddawko. Ala ngarud, intayon idiay simbaan. Narigat no maladawtayo. Agdanag la ketdi ni Jerome. Naragsak a panagkallaysayo, Jerome, apo, Katrina. Agyamankami, Lolo. Agyamankami, Lolo. Kamaudiananna, nagkallaysaka met laengen, Jerome, apo. Sapay koma ta maipaayandak a dagus iti apok iti tumeng. Matungpal, Lolo. Ha? Lakayen ni Lolo, isu a patganta. Ipaayandak iti adu nga apo iti tumeng, a? Wen, Lolo, matungpal. Jerome! Ala, patgantan ni Lolo. Dayta ti kiddawna ket nasken a mapatgan. Mama, kasano daytan? Kitaem ti inaramidmo. Insugalmo ti naglakuanta iti daga ken balay. Naabak la ket ngarud. Saan a bale. Makasubbottanto. Awan kuartatan, Mama. Agtrabahoka tapno adda kuartata. Ha? Sadino? Agkatulong? Ha? Ditam. Uray ania a trabaho, basta agtrabahoka. Uray sika, Mama. Agtrabahoka met. Ania koma a trabaho? Di uray ania. Labandera no isu. Ha, ditam. Saanak a nairuam nga agtrabaho. Kasanota ngarud itan, Mama? Awanen pagabangta iti pagnaedanta. Papanawennata la ketdi ti akinkuka iti pagnanaedanta. Makisaritaka a naimbag. Insugalmo ngamin ti kuartata. Dimo kayat nga ipaiggam kaniak. Ania nga ita? Naungawen. Kasanutan, Mama! Sika gayam ti kanayon a saritaen ni Katrina kaniak nga ina ti asawana. Tunggal agsaritakami idi iti cellphone, madam. Dinakon awagan iti madam. Manang, kunam lattan kaniak. Napintaska. Ngem ad-addan a pimmintaska. Gapu ta nasayaat ti kaunggam, Manang Nena. Pagkunaam met iti kasta, adingko. Gapu ta diyo intulok a mapukaw ti balay ken daga ti pamilia ni Katrina. Wen, adingko. Gapu ta ammok ti sasaadenna, sipud ubing. Saanko a kapkapin-ano ni Katrina. Ngem impategkon kas kabsat. Gapu ta naanus ken nasingpet a nangay-aywan iti daydi tatang. Wen, ammok dayta, adingko. Ket ita, agtitinnulongtayo para iti pagsayaatanda. Addata manen ditoy kabatoan, Jerome. Wen, lumang-abta iti presko nga angin ditoy. Malagipko manen ti napalabas. Idi kanayonak nga umay ditoy. Ket ditoyko nga isangsangit ti sakit ti nakemko. Gapu iti kinaranggas da Auntie Gloria ken Sheila kaniak. Ditoyta met a nagam-ammo. Sika ti nangpasardeng iti dara ti takiagko. Malagipmo pay la gayam dayta? Kinuyognak a nagpasentro tapno ipaagasta ti sugatko. Ket pinakannak met idiay restaurant. Ket nabsogak iti permi. Gapu ta ammom a saandak a pakanen da Auntie Gloria. Gapu ta saanak a nakalaba a dagus idi. Ay, kaasika met iti kallabes. Ngem, simmangbay ti napintas a gasat para kaniak. Sika ti gasatko, Katrina. Sika met ti gasatko, Jerome. Napintas a gasat a simmangbay kaniak. Gapu ta nakaadalak la ngaruden, adukayo pay a mangipatpateg kaniak. Ket pagyamanak dayta a gasat a simmangbay kaniak. Ket, ala, agtinnulongta para iti bangonenta a pamilia. Tapno napintasto ti gasat dagiti agbalin nga annakta. Ay-ayatenka, Katrina. Ay-ayatenka met, Jerome. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.